kisah nyata burung beo yang membantu polisi memecahkan kasus pembunuhan. Pada bulan Februari tahun 2014, seorang pria bernama Vijay baru saja pulang dari bekerja. Sesampainya di rumah, ia sangat terkejut setelah melihat Nilam sang istri telah tewas terbunuh. Kasus ini pun tak terpecahkan karena polisi tidak bisa menemukan petunjuk apapun. Hingga akhirnya Vijay menangkap gelagat aneh pada burung beo peliharaannya yang bernama Hira. Pria itu melihat Hira menjadi sangat gelisah setiap kali keponakannya yang bernama Asu datang berkunjung ke rumahnya. Vijay lalu mencoba menyebutkan nama-nama terduga pelaku dari kasus ini. Si burung beo pun kebingungan saat mendengar nama si keponakan. Burung itu mulai berteriak dan berulang kali menyebutkan kata Asu. Vijay lalu menyampaikan keanehan ini kepada polisi dan benar saja, Asu adalah orang yang membunuh Nilam. Si keponakan melakukan tindakan kejahatan ini dibantu oleh temannya yang bernama Roni. Atas bantuan si burung beo, Asu dan Roni pun berhasil ditangkap dan dijatuhi hukuman penjara seumur hidup, dan itulah